الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хирияб КӀикӀундир росдал жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, Аллагьас гьаб нилъер рузман, гьаб гӀидалъул къо Аллагьас къабулалъун букӀеги, Аллагьас гьанир рачӀаралщиназул гали-гали рикӀкӀун, мунагьалги чурайги, даражаги борхайги, квешлъиги тӀаса ине гьабеги. Гьедин букӀинилан бугелъул Аллагьас нилъер гьеб къабул гьабегиха. Баркулев вуго киназего гьал тӀаде рачӀарал хириял къолаги, тӀатӀалаго чамго гӀид буго нилъер бачӀинеб. Жакъа рузман къо буго, метер ГӀарафа къо буго, сесала къурбаналъул гӀидалъул къо буго, гьелда хадуги айяму ташрикъал руго, чамго къо тӀатӀал гӀидалъул къо гӀадин буго нилъер праздникал. Гьел хӀакъикъаталда заман-заман Аллагьас кьола гӀадамазе хири-хирияб заманха, нилъеца цо пикру гьабизе букӀине, хиял гьабизе букӀине, гьаб хирияб заманги бугелъул, цо яхӀ бахъила дица гьаб къоялъги цӀакъ бахъила, цо кӀал кквезе бокьарасе кӀал кквезе, садакъа кьезе бокьарасе садакъа кьезе, зикру-салаватал чӀезе бокьарасе элда тӀад чӀезе, гъодин Аллагьас заман-заманалъа хириял къоял кьолеб къагӀида букӀуна. Цо-цо гӀадамазда гьоркьор хириял чагӀи рижула, гӀалимзабийила абун, вализабийила абун, какалда чӀарал, дугӀа къабулал чагӀийила абун. Гьагъадинго сордо-къоял жани хирияб заман буго, элъ гьаб заман абизе бегьула лъагӀалде жани бищун хирияб заманила абун. Кинха абилареб, Бичасул аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цониги къоял гьечӀо, жиндилъ гьабураб гӀамал Аллагьасе цӀикӀкӀун бокьулеб гьаб ЗулхӀижа моцӀалъул 10 къоялдасагийила абун. Щай гъоба жани ГӀарафа къоги букӀиналъ, гӀидалъул къоги букӀиналъ, къурбан къо, къурбаналги хъолел рукӀиналъ, гьеб 10 къоялъе гьеб хиралъи буго. Цояс абун буго, Бичасул авараг, Аллагьасул нухда гъазават гьабигийищха элтӀасе хирияб гьечӀеб, элтӀасегийищ хирияб кколеб? ХӀисабе гъазават гьаби, гьеб мехалъ диналъул тӀогьин абулеб жо буха, бищун цӀикӀкӀараб, тӀасияб даража-макъам буха гъазаватгиха, щай абунани, жиндирго рухӀги, жиндирго бугебщинаб жо кьун къватӀив вахъарав чи ккола гъазаваталъ, вахъарав чи бокьана чӀвазеги рес бугев. Гъазаваталдасаги хирияб бугилан абун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьев чини хутӀун, цо исключениеха. Гьанже жиндир бугебщинаб боцӀи-малги босун, гъазаваталдеги вахъун, гьаб боцӀи-малги гъазаваталда хун, гьеб мехалъ жиндирго, гьеб мехалъ черхги рухӀги жинца гъазаваталдаги кьун, гъов чӀвазе чӀван тӀадвуссарав чини хутӀизегӀан, гьеб бакӀалде щвезегӀан, гьал къояз гьаб 10 ЗулхӀижа моцӀалъул 10 къоялъ гьабураб гӀамал хириябги буго, лъикӀабги бугилан абун Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединлъидал дугӀа-алхӀам гьабизе бокьарав, гьеб мехалъ садакъа гьабизе бокьарав вукӀине бегьула умумузаса, цо Къулгьу, АлхӀам рокъов гьабулев вукӀине бегьула, гьал цо заманаялъ ккезабунани, гьеб буго кутакалда цӀакъабги кутакалда хириябги. Гьеб хӀадис тӀокӀаб гӀемераб жо тӀаде бицине ккараб гьечӀо бугищха, жиндида жаниб гӀамал Аллагьасе цӀикӀкӀун бокьулеб, гьаб 10 къоялдаса хирияб гӀамал къоял гьечӀилан буго Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже метер буго нилъер ГӀарафа къо. Имал ГӀарафа къоялъ дугӀа-алхӀам гьабизе лъикӀаб буго. Бичасул аварагас абун буго: «خير الدعاء دعاء يوم عرفة». ДугӀаялъул бищун лъикӀаб, хирияб ГӀарафа къоялъ гьабураб дугӀа лъикӀаб бугила. «وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي». Дица абурабги, дида цере рукӀаращинал аварагзабазги абураб рагӀабазул бищун лъикӀаб рагӀи буго: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير». Гьеб рагӀи къоялъ бачунел рукӀанани, метер лъикӀаб буго. 100, 200, 1000 бачанани гьеб рагӀи лъикӀаб буго. «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت» абуниги, гьадинго «وهو على كل شيء قدير» абунаниги, гьеб рагӀи буго кутакаб рагӀи. Базаралда инеги ун, гӀадан гъапулаб буго базар. Базаралда гьеб цо нухалъ гьеб рагӀи абунани, миллион, аза-азар лъикӀлъи хъвалилан буго, аза-азар мунагьги чурила, аза-азар даража борхила. Гьеб жо ккола, аза-азарила гьеб кколаха, азар-азар кьабунани анлъунал миллион. Гьедин херал рагӀи цо нухалъ базаралдегун абунани. Усарзаби, вализаби чамги чагӀи рукӀана, именно базаралда уни гьеб абиялъ гӀоло. Цо гӀадамал гъапулаб бакӀалда Аллагь рехсолев чиясул мисал бугилан буго, гӀадамал гъапул лъараб мехалъха, годекӀани, дораани чамги букӀунарищха гӀадамал цо гъапул лъолеб бакӀ. Гъодинаб бакӀалда Аллагь рехсолев чиясул мисал бугила, гъазаваталда ругел чагӀи рагъдаса лъутун ине чагӀи, ругила гъафулал чагӀи. Гъазаваталъ лъутун ине цоялги тун, гъазаваталъ гъорлъ речӀчӀизейилан инев цогиявги, гьесул мисал бугила Аллагь рехсолевги Аллагьасда гъафулав чиясул. Гьединлъидал метер къо кутакалда дова алхӀамалъулъ иневизе лъикӀаб буго. КӀал кквезеги лъикӀаб буго метер хӀежалде гьечӀев чиясе. ХӀежалде вугев чиясе кӀал кквезе бихьизабун гьечӀо, бегьананигиха. Щайгъуб кӀал ккурав чияс дагьаб чорхое загӀиплъи букӀунелъул, дова вугев чи дова бакъулъги чӀун Аллагьасда гьардезеха, дова алхӀам гьабизе, дугӀа цӀикӀкӀун гьабизе, Аллагь цӀикӀкӀун рехсезе, дов хӀежалде вугев чиясе кӀал ккуралдасаги дугӀаялдусни лъикӀаб буго. Амма хӀежалде гьечӀев чиясе кӀал ккурал лъикӀаб буго. Бичасул аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир хьул бугила гьеб ГӀарафа къоялъ кӀал ккурав чиясул цебехун арабги хадуб бачӀиневги кӀиго лъагӀел, цебехунги хадусебги лъагӀелалъ ккарабщинаб гӀиси-бикъинаб мунагь-хатӀа чуриялда жиндир Аллагьасе хьул бугила. Хьул, Аллагь, аварагасул хьул бугин абулеб кколаха хӀакъаб жо. Ай, цебехун арабги хадуб бачӀине бугебщинаб мунагьал чурула метер кӀал ккурав чиясул. Иншааллагь. Аллагьас къуват кьеги, магьар гьедин хиралъи букӀун цадахъ, садакъа гьабизеги, доб аб гьабизеги лъикӀаб букӀинарищха? Хадув воскресенье, 16 абила къо нилъер къурбан къо бугоха. Гьеб мехалъ къурбаналъул хиралъи нилъее бицине ккараб жо гьечӀо. Бичасул аварагас жиндирго яс ПатӀиматида абун буго: «Ай, ПатӀиматин, мун гъо къурбан хъолев чияс аскӀов чӀайин, жиндица хъолей гьечӀони хъолес аскӀов чӀезе лъикӀаб буго». Гьеб мехалъ гьагъаб тӀоцебесеб би гӀодобе тӀинкӀунгун цадахъ Аллагьас дур гӀодобе щвелалде Аллагьас дур мунагьал чуризе бугила. Гьагъаб Аллагьасухъе кколила гъоб, гьагъаб би гӀодобе щвелалде, ракьалде гъоб щвелалде, ай гьедигӀанги Аллагьас къабул гьабулила гъобил абулеб. Цоги хӀадисалда Бичасул аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьадаб гӀидалъул къоялъ бищун чияс гьабураб лъикӀаб гӀамал, гьеб гӀодобе тӀураб къурбанги хъун гӀодобе тӀураб биялдаса хирияб гӀамал чияс гьабичӀила абун буго. Гьединлъидал чӀахӀиял, барахщичӀого чӀахӀиял гьарейина, нилъ доб гӀарас майданалда, сираталъул кьодаса унеб мехалъ, гьелда тӀаса, гьелда рекӀун ине вугин, нилъер рекӀун жо лъикӀаб бугонани, джип бугонани, нилъехъе унел лъаларищ нилъеда. Гьедин эл лъикӀа-лъикӀа гӀадинаб хъвейил абун буго, рес бугев чияс, рес гьечӀев чиясда тӀалъулеб жо гурелъулха, тӀадабги гьечӀо, къурбан тӀад жинца тӀаде босичӀонани, гьел руго нилъее жакъа, нилъеда тӀаде рачӀунел къоял. Метер цоги гӀемерисел гӀалимзабаз ШархӀу Магьрузал Къарахъа МухӀаммад ТӀагьирицаги хъван буго, 1000 нухалъ къулгьу цӀализе лъикӀаб бугила. 1000 нухалъ къулгьу цӀалун, гъолда хадуб дугӀа гьабунани гъоб къабул гьаби цӀикӀкӀун, къабул гьабиялъ хьул цӀикӀкӀун букӀуна. ГӀарафа къоялъги мехалъ 1000 къулгьуги цӀаланани, дугӀа-алхӀамги гьабунани, иншааллагь, хьул буго Аллагьасул рахӀмат цӀун нилъеда щвеялда. Аллагьас гьал къоял гӀадада течӀого, арал ругонаниги, цо хутӀаниги, кӀиго хутӀананиги, гьел къоял чӀаго гьаризе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Сордоги къаси вахъун, мехалъ сардар рочӀулел чагӀи гуро, жакъаниги битӀун бицанани, къадги къасиги батӀалъи гьечӀила абизе бегьула, гӀадамазда гьоркьоб рогьинегӀан кьижичӀого, рагьалил каки бан кьижула къагӀида ккун буго. Гьанже гъоб сордо борчӀила, мумкин ха ил гӀибадатал борчӀар гурелъул гӀадада чаял нахъа араб сордо буго, гьадам сордо борчӀарав чиясе, мехалъ чанги тӀахьазда хъвараб жо буго, гьал 10 къоялъул жиб-жиб кӀал лъагӀалил кӀалалда бащалъулила. Жиб-жиб борчӀараб сордоха, как гӀибадаталда Аллагь рехсолаго, Лайлатул Къадриял сордо борчӀараб гӀадан элда бащалъулила абунги рехсеял руго, хӀадисалила абун, хиралъи цӀакъ гӀемер буго. Аллагьас гьанже дагьаб бицаралдаса цӀикӀкӀун пайда босизеги бичӀчӀизеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьеб цо хӀадис Бичасул аварагасул нилъее азар-азар рагӀиялда, каламалда бащадаб жо буго. Аллагьас нилъее лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе кинан чиясе тавфикъ кьегиха. Гьанже цебего гӀадин, доб нилъер фонд «Инсаналъ» организовать гьабун, мадрасаги цадахъ гъоркьисаги букӀана, иншаллагь, мадрасалда хъвезеги буго, къурбаналъул жал рачӀинеги руго, нужерго санагӀат бугев, рес бугев, къварагӀарав чи ватанани, дорехун раккизе бегьула. Цо гьеб, кӀел иргалда гьаниб нилъер жакъа дибирасги, гьаниб росдал церехъабазги цо-цо жоялъе сабаблъун чи кканани, гӀемераб чиясе пайда кколеб жо букӀун доб. Лъица нилъее жо гьабичӀунани, гьабураб жоялда рекъараб жо Аллагьас кьечӀо толаро. Дуниялалъул рокъоб Аллагьас хъвараб жо гуро букӀунарилан абун чи чӀезе бегьуларо. БукӀунаро гьеб нилъеда, ну, нилъеда лъалароха Аллагьас хъвараб, хъвечӀаб жо нилъеда лъаларо. Эл Аллагьас хъвараб жогун кколарилан абун чи кӀалде бортун бачӀа багӀарайчилан умумуз абулел гӀадин чӀезе гьечӀо. Дов асхӀабзабаз абун буго, Бичасул аварагас абураб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, шакъи бакъван буго Аллагьасул къадарги хъванилан абун. Цо Загьираб магӀна босичӀониха, Аллагьас хъварабщинаб хъван буго, жо лъугьине букӀинщинаб лъугьун буго. Эбелалъул ургьивго талихӀ бугев чиги гъоваго вуго талихӀ бугев, къосаравги гъоваго вуго къосарав, цебеккун кинаб жо лъан буго. ففيم العمل, жо савараг, гьеб гӀедин батана, ниеца хӀалтӀи щай гьабилеб? Щай гьабгощинаб аварагхъе векке-веккеризе щай буго, Аллагьас хъвараб жогун бихьуларги батанани? Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «اعملوا», нуж хӀалтӀе, гӀадада чӀоги хӀалтӀе, движение гьабе нужеца, «فكل ميسر لما خلق له», сундалъе вижун ватанани, гьев вижараб жоялъе гъосие Аллагьасул рахъалъан тавфикъги кумекги букӀине буго. Алжаналъе вижарав ватанани, алжаналъе гӀадина гӀамалалъе тавфикъ кьела гъосие Аллагьас. ЖужахӀалъе вижарав ватанани, элда рекъараб гьойдул гӀадинаб гӀамал гьабизе Аллагьас гъосие гъолде тӀамилаго. Элъ нилъее чӀезе гьечӀо. ЧӀаралда рекъараб хӀасилги букӀана. Нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кнопказда кирсал чун, сообщение ритӀун тун чӀечӀого гури Бичас авараг. КъватӀеги вахъана, чамги чияс аскӀов 10-20 нухалъги ана. Ле, исламалде рачӀа, гьаб жун нугӀухъе Аллагьас витӀарав чи вуго, Аллагьасул чапар вуго живил, ам чам инчӀел. Чам росуги тун къватӀив вахъизе ккечӀев, чам нухалъ лъукъичӀев, чам къварилъи Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бихьичӀо. Илдаса нилъеда бичӀчӀизе ккараб жо буго, нилъеца гьабураб жоялда рекъараб жо гурони Аллагьас букӀунаро. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Аллагьасул нухда жинца цӀакъ бахъун, яхӀ бахъун, жинца кӀвараб цо ургъел жинца гьабурав чиясе, жинца жиндир нухде, битӀараб нухде гьев чи вачинчӀо теларо, тӀовитӀичӀо теларил абун буго БетӀергьан Аллагьас Къуръаналъ жаниб. Аллагьасги бичӀчӀулеб буго, нилъеца гьабураб жо гурони нилъеда батизе гьечӀо. Нилъее Аллагьас тавфикъ кьола нияталда рекъон, бацӀцӀадаб ният бугонани, Аллагьас нилъее аза-аза нилъеда ракӀалда гьечӀебги кьола Аллагьас. Ният бацӀцӀадаб гьечӀони, нилъер гьабулеб жо гӀадада хола. Элъ нилъеда кидаго, нилъеца цо жо билълъанхъичӀеб мехалъ, нилъ гӀайиб нилъеда тӀочӀвазе ккола, валлагьи, Аллагьас хӀал букӀун батиларо, ният бацӀцӀад букӀун батиларилан абун. Эл жакъа нужер гьаниги гьал лъималазул гьоркьоб гьабун буго цо конкурс гьадинаб жоха, цо гъол щиб гьабизе, къец гьабейилан абун гьечӀищха, къец гьабе, цоцаз бергьин яхӀ бахъе. Магьалъ, аб кӀиго моцӀалда жани хатму салаваталде, 100 нухалъ салават битӀула рузман сордалъ Бичасул аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб салаваталде рачӀарал лъималазул гьоркьоб конкурс гьадинаб жоги гьабун, гьел рачӀарал лъималазе шафакъатал сагъатал кьезейилан абун цо гьединаб гьабун буго, ал мугӀалимзабазги дибирасги. Иншалла, эзиеги цо кьелаха нилъеца, иншалла, шафагӀатал. Гьадинал жал гьарун гуронани, мехалъ, цо конкурсил гьабун, цо гьадинаб гӀумра бергьине буго, розыгрыш гьабизе бугила абуни гуронани, дал махсар ккезе кколел руха нилъ, гъол лъимал махсар кколарищ конфетаги кьун. Гъолдаса бичӀчӀулеб буго, нилъер цо гьиммат кӀвар гьечӀеб мехалъ, нилъер цо кӀвар бачӀинабулеб буго цо нилъее бокьулеб жоги гьоркьоблъун. Гъобги нилъер цо слабость буго хӀакъатал, букӀананиги лъикӀаб рахъалде ккантӀиялъе сабаб кканани, Бичасул авараг ккана гьале миллиард чи исламалде вачӀине сабаб. Чамги-чамги чи ккана, жакъа къоялъ, жакъа нилъер дин цӀунулелъе имамзаби ккана сабаб. Гъази МухӀаммад имамги дугӀалги цере рахъун рукӀинчӀани, аб исламги, шаригӀатги цӀи гьабун букӀинчӀевани, я хутӀила нилъеда гьоркьоб дин, я хутӀилароан, жиби жоялъе цо-цо сабаб букӀуна. Элъ гьал лъималазул гьоркьоб нилъеца кутакалда кӀванагӀан, эбел-эмен, нужеда хитӀаб буго гьал лъималазе нилъеца гуккунги, гьаб кьелайилан абунги, гьагъал лъималазда Къуръан лъугӀан дица дуе велосипед босила, яги мисал бокьараха. Цо гьагъадин жо абуна, гъол лъималазда цо мотивацияла буго гьанже хӀалтӀулеб цо рагӀи. Цо нилъеда умумузул заман лъалеб букӀинчӀеб рагӀи буго мотивацияла абун. Гъодин жоялъе гъол лъимал кантӀизарунани лъикӀ буго. Эбел-эмен, нужеда лъан букӀинеха. Бичасул аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеца лъимал гӀезаги гьарула, чам соналъ лъималазе, лъималазе хӀакъикъаталда эбел-инсул бугеб къимат, жодого лъималги гьарун, гьал лъималазе ургъел гьабизе ккараб мехалъ гурони бичӀчӀулеб жо гуро. Гьеб дида гьедин кколаха, хӀисаб гьабеха, чамго соналъ эбелалъ ретӀел-хьитги чурун, итуги бахъун, къачӀазе къачӀан, щибаб соналъ ретӀелги босун, щибаб соналъ тӀахьалги росун, школадаги витӀун, сумка къваригӀарщин жоги босунха. Гьагъадин гӀезарун нилъеца хадуб хъулухъ балагьула, цо лъикӀа гӀадина чӀужуй балагьула, гьагъаб ургъалида рукӀуна гьагъал. Амма гьагъаб кинабниги жол гьоркьоса бищун эбел-инсуца гӀадамазе кьезе кӀолеб, лъимадуе кьезе кӀолеб жо буго бищун цӀикӀкӀараб воспитание. «ما نحل والد ولده», илан абун Бичасул аварагас, инсуца лъимадуе кьечӀо, гьеб мехалъ берцинаб адабалдаса, берцинаб тарбиялдаса лъикӀаб жо лъимадуе кьезе кӀвечӀо инсудал абун. Элъ гьал лъимал мадрасалде цого жо малъулеб бугил абун, аб-добил абун течӀого, цого жо малъананиги мун ина гьенивеги ун, гьениса берцинго хьвадила, цо рагӀи лъалагури дудайил абун буго. Элъ гӀелмуги гӀемераб жо лъаялдасаги гӀадамасул берцинаб гӀамал къварун буго жакъа нилъее. ГӀабдулмалик ибн Марван нилъ вукӀарав цо халифаяс, нилъеда цебеги бицун букӀан дов. Жинца вас цере рукӀунаан, лъимал ритӀулаан, дов авараг заманаялъ хахизе дор росабалъе ритӀулел рукӀарал гӀадин, гӀадамаз цо-цо цӀаларав чиясухъа дове анив щвезавулаан жиндир лъимер тарбия кье гьасе. Берцин тарбия гӀадамазда кьо хьвада чӀвадизе лъалев, кӀудияв чиясул адаб бугев, гьебмехалъ эменисул адаб гьабизе лъалев, гӀелму малъичӀониги адам малъизе витӀулаан. Гьебмехалъ цо нухалъ гьав эмен тӀаде щвараб мехалъ халифаха, президент, исламалъул бетӀер тӀаде щвараб мехалъ, дов учителасул, асие тарбия кьолев асул воспитателасул хӀетӀе чурулев воспитательги тӀаде лъим тӀолев васги ватун вугила, асдайилан абун букӀуна. Гьебмехалъ ас дов воспитателасда дагьаб гӀайчӀвараб гьадинаб рагӀи абун буго. Гьебмехалъ гъол лъим тӀезе тӀамунила гуроха, дуца щай гъов васасда цо квералъ лъимги тӀевун, цо квералъ дор хӀетӀе чуризе щай тӀамичӀеб дов дур? Гьедин абун буго инсуца. Дуца щай цо квералъ лъим тӀезе тарагъов, цо квералъ хӀетӀеги чуризе тӀамун щай лъим жинцаго тӀезе тӀамичӀев? ГъодигӀангиха лъимал къваригӀун руго гьитӀинаб къоясаха адам малъанани лъикӀлъулел чагӀи. Нилъеда риччан танани, гьебмехалъ къваригӀелщиналда руссун, телефонги кьун, телевизорал цере танани лъикӀлъулел жал гуро гъол лъимал. Нилъеца къанагӀан, нилъеца куцанагӀан, нилъеца гьаб захӀмалъи баччизабунагӀан, къвакӀалаги лъугьунел, выносливыйги лъугьунел, гьебмехалъ кӀудияв чиясул адабги бугеб, къватӀир жанир ккараб мехалъ парниковый вукӀунароха дов, саламатав чи вукӀуна. Армиялда кканиги, дове кканиги, къватӀиве ккананиги, элъ нилъее гьитӀинаб къоясахъе лъимал тарбия кьезе къваригӀун буго. ХӀакъикъаталда гӀадамаз, гӀалимзабаз тӀахьазда хъвараб жо буха, тӀарикъаталъул чияс адаб малъичӀев чиясул унго-унго адаб букӀунарилан абунги буго. Цай гӀемерисеб гьаб тӀарикъатал чагӀаз адабалде цӀикӀкӀун кӀвар кьола, щай гъоз абула, гӀадамасе щварабщинаб жо адабалъун щола. ГӀадамасе инжитлъиги, гӀадамасе щвараб квешаб цӀар кинабниги адаб теялдалъун буго. Диналда жаниб адаб тезе бегьуларо. КигӀан кӀудияб мунагьалъги чи капурлъулев ватичӀонаниги, Аллагьас тӀад лъураб жо тӀада гьечӀилан абунани, мисал, гьекъолеб жо хӀарам гьечӀел чияс абунани, гьев чи капурлъ. Гьеб жо буго адаб тей. Элъ гьитӀинаб къоясахъе лъималазда адам малъизе мадрасаялда, школалда цадахъ, гьебмехалъ учительзабазги малъула доб, учительзабазги школалдаги малъула гӀезегӀан. Гьебмехалъ кӀудияб баркала буго учительзабазеги. Ну букӀананиги, школа кинабго динияб бакӀ гурелъул, диналдаса цӀикӀкӀун гӀадамасе тарбия кьезе рес гьечӀо, щай абунани, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, Къуръаналда абун буго Аллагьас: «ألا يعلم من خلق». Живго вижарасда лъаларищ гӀадамасе цӀикӀкӀун рекъолеб жо? Аллагьас лъида рижун ругел законги Аллагьас лъун буго. Гъо Аллагьасул законалде, Аллагьасул диналда хурхараб, Къуръан-хӀадисалда хурхараб жоялде гӀадан цо дагьаб гьетӀиги гӀадамасул рекӀее рахӀатги цӀикӀкӀун букӀун доб, цогидабщинаб жоялъ гьабурас. Щай Къуръан жан Аллагьас абун буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». ГӀадамал, ле, нуж кантӀун рукӀа, Аллагь рехсеялдалъун, Аллагь ракӀалде щвеялдалъун гӀадамасул рекӀее успокоение, рахӀат, хӀалхьи букӀун гӀадамасул ракӀалъе. Гъодин гьабун буго Аллагьас дин. Диналдалъун гуронани чиясе дуниялалъул рекӀее рахӀатги, хӀалхьиги, гӀодовиччайги, къварилъи балагь ккананиги щай, вокьулев Аллагь ватанани, Аллагьас вокьулев чияс гьабураб жо квеш бихьуларо гӀадамасда. Элъ балагь гъоб Аллагьас кутакал къабул гьабула гъоб лъикӀаб къайдалъ. Аллагьас нилъ балагьаса цӀунун таги, мунагьаса цӀунун таги, гьал их вачӀун цӀада ран гӀезан зарал ккарал чагӀазеги Аллагьас жакъа дуниялалда мехтер ахираталдаги элъул бакӀалда анцӀаз нуха цӀикӀкӀунги кьеги, Аллагьас кириги цӀикӀкӀинабеги.